Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иҟаҵоуп аихшьаалақәа. Жәлар Реизара апарламент ахь имҩаԥысыз алхрақәа рылҵшәақәа рылаҳәоуп. Алхрақәа мҩаԥысит азакәан инақәыршәаны. Жәларбжьаратәи анаԥшцәа апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Ацхыраара зҭаху ирыҭахоит. Аҳазалхратә еилакы аҟны иааныркыло атауарқәа агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьараз» иарҭоит. Иахьа асааҭ 12 рзы алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥысит ажурналистцәа рзы аихшьаалатә пресс-конференциа. Амассатә информациа ахархәагақәа рхаҭарнакцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо, алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа дырзааҭгылеит алхрақәа рымҩаԥысшьа, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь зныктәи абжьыҭарала иалхыз аҩбатәи атурқәеи аиҭалхрақәеи ахьымҩаԥысуа ртәы. Апресс-конференциа иалахәын жәларбжьаратәи анаԥшцәеи аҭыԥантәи аҳәаанырцәтәи ажурналистцәеи. Алхырҭа ҭыԥқәа зегьы рышәқәа надыркы, иаха асааҭ 8 инаркны ашьыжь асааҭ 5-нӡа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә алхрақәа шымҩаԥысыз азы аинформациа аауан. Абри атәы иҳәеит алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа апресс-конференциа аартуа. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь анеираз, 35 алхырҭа ҭыԥ хадақәа рҿы иқәгылаз 139-ҩык акандидатцәа рахьтә иалхыз 12-ҩык роуп, еилкаауп урҭ рыхьӡқәагьы. Аҳабла ҿыц аҿы иҟоу аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы далхуп Алмас Џьапуа. Бзыԥтәи 10-тәи алхырҭа ҭыԥ аҿы Иури Ҳагәышь, Гагратәи 11-тәи аҿы Асҭамыр Аршба, Оҭҳаратәи 14-тәи аҿы Дмитри Дбар, Дәрыԥшьтәи 15-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы Дмитри Арӡынба, Лыхнытәи 16-тәи аҿы Михаил Сангәлиа, 18-тәи Гәдоуҭатәи ақалақьтәи аҿы Александр Анқәаб, 22-тәи Гәымсҭатәи аҿы Левон Галустиан, 24-тәи Ԥшьаптәи аҿы Ашот Минасиан, Маҷаратәи 25-тәи аҿы Саид Ҳаразиа, Ҷлоутәи 39-тәи аҿы Асҭамыр Ҭарба, Кәтолтәи 30-тәи аҿы Баҭал Тапаӷәуа. Убри аан иазгәаҭатәуп 17-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿ заҵәык алхрақәа зымҩаԥымсӡеит ҳәа ишыԥхьаӡоу. Уаҟа еицықәгылан Леонид Чамагәуеи Леонид Лакербаиеи. Аԥхьаӡара ианаҿы ашьапқәа рахь дара роуп изахьыз, ииааиз аштаб аароуп. Урҭ игәарҭеит, иангәарҭа, дара рхала рхы дырны аиаша ҳарҳәеит. Иҟаз дара рхала ирҳәеит, аиаша ҳаҳәарагьы аҭахӡамызт, усгьы ақьаадқәа арахь ианаалак уи ҳаргьы игәаҳҭон, аха азнык азын дара ирыхьит уи изы ашьапқәа, дара-дара еилымкаара ҟалеит, убри аҟынтәи убас аԥхьатәи, значит, аинформациа шәоуеит. Хыхь зыӡбахә ҳәоу 17-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы ада егьырҭ зегьы рҿы алхрақәа мҩаԥысит, аха ари еиҳарак рҿы имҩаԥгахоит алхрақәа аҩбатәи атур, ҩымчыбжь рыла еилкаахоит Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь инеиуа. Действующее законодательство предусматривает второй тур. Значит, в первом туре то, что было предусмотрено, предусмотрено, конечно, более смягчённый вариант, вы знаете, меньше будет предоставляться тех возможностей, которые были предоставлены в первом туре, вы знаете, мало того, и подсчёт голосов будет по принципу, кто больше набрал, исходя от процентных соотношений набора какого-то определённого не будет, явки не будет определяться. Вот основные, вот, параметры, по которым будут избираться во втором туре. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟаҵо иазгәеиҭеит аҳәаанырцәтәи анаԥшцәа рҟынтә аҽԥныҳәа шыҟамыз. Дара инаҵшьны ишырҳәоз, арҭ алхрақәа адемократиатә принципқәеи жәларбжьаратәи ашәага-загақәеи ирықәшәо ишымҩаԥгаз. Амш аҩныҵҟа ашәҟәы иҭагалаз аилагарақәа зынӡа имаҷын, урҭгьы иаразнак еилырган. Иааидкылан иуҳәозар, алхрақәа реиҿкаашьеи рымҩаԥысшьеи Ҭамаз Гогиа ахәшьара бзиа аиҭеит. Еиҳарак иҟаҵатәыз, иҳалшоз зегьы ҳхы ҳамеигӡакәан, џьабаа ҳбеит, ҟаҳҵеит, ус ҳуит рызынтәык, рызынтәык. Уи участок алахәқәаз роума, округ алахәқәаз роума, даара имазеины, даара ибзианы, иԥшӡаны, ирылшоз зегьы ҟаҵаны, инаамҭоу, ирылшоз ала, иҟаз ала, значит, амаругақәа роума, транспорт роума, ирымаз ала рызегьы рхы иархәан, бзианы аус руит ҳәа сыԥхьаӡоит. Ҩымчыбжь рыла имҩаԥысран иҟоуп алхрақәа аҩбатәи атур. Уи шеиҿкаахои, акандидатцәа рагитациа шымҩаԥысуеи уҳәа еилкаахоит иаарласны. Март 12 рзы имҩаԥысыз алхрақәа ракәзар, уи зхы алазырхәоз алхыҩцәа рхыԥхьаӡара наӡоит 131 525-ҩык рҟынӡа. Елана Лашәриа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны апарламент ахь алхрақәа мҩаԥысит адемократиатә принципқәа ирықәыршәаны. Ауааԥсыра активра бзиа аадырԥшит. Абри атәы азгәарҭеит иахьа алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥысыз жәларбжьаратәи анаԥшыҩцәа рпресс-конференциаҿы. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь алхрақәа рымҩаԥысшьа иахылаԥшуан Урыстәылеи Алада Уаԥстәылеи рҟынтә 40-ҩык анаԥшыҩцәа. Дара иазгәарҭон изҭаауаз алхырҭатә ҭыԥқәа рҟны абжьаҭара азакәан инақәыршәаны ишымҩаԥысуаз. Прежде всего хочу подтвердить вчерашнюю оценку, которую мы давали, что выборы в Республике Абхазия прошли в соответствии с законодательством Республики Абхазия, в соответствии с международными стандартами, которые мы себе представляем достаточно хорошо. Аҳәынҭқарратә Дума иахьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реимабзиара аусқәа рзы аилак аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Константин Затулин Аԥсны имҩаԥысуаз алхрақәа анаԥшыҩык иаҳасабала изныкымкәа ихы рылаирхәхьеит. Иара иҳәеит ауааԥсыра ртәылауаҩратә уалԥшьа анагӡараҿы активла рхы шаадырԥшуаз атәы. Хочу отметить активность избирателей. Мне кажется, что перед выборами не было такой уверенности, в том числе и в Абхазии, что настолько будет велик процент проголосовавших. Константин Затулин иҳәеит Аҳәынҭқарратә Думеи Аԥсны апарламент ҿыц аимадара рыбжьаҵаразы аусмҩаԥгатәқәа шеиҿыркаало. Очень настроены в Государственной Думе на сотрудничество с новым избранным парламентом Абхазии, когда он наконец будет сформирован. Я так понимаю, что для нас всех очевидно, что первым туром дело не ограничилось, поэтому через 2 недели будет второй тур, и он даст окончательный расклад голосов и окончательный состав парламента. Вот когда парламент приступит к работе, я желаю ему это сделать как можно быстрее, конечно, мы будем стремиться к сотрудничеству, к работе, к обмену мнениями и так далее. Жәларбжьаратәи аусқәа рзы аилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Александр Тотонов напхгара зиҭоз анаԥшыҩцәа ргәыԥ рҭааит алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 10-и алхырҭатә ҭыԥқәа 21-и. Участки, которые посетили наши коллеги, они от самых отдалённых, это участки, которые находились в самом Сухуме. Одним словом, мы охватили, попытались охватить на всём протяжении, на всей площади вашей замечательной страны, охватить своим вниманием и наблюдать за тем, как проходили сами выборы. Анаԥшыҩцәа ражәақәа рыла, алхрақәа рымҩаԥысшьа адемократиатә шьаҭа аман. Дара иазгәарҭеит Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа ауааԥсыра ҭакԥхықәрала ишазнеиз. Ҳамидан Гәымԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа анаҩс шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, азиндырҩы Гиви Габниа иҿцәажәара. Уаҟа ирзааҭгылоит Жәлар Реизарахь алхрақәа, аихшьаалақәа, алкаақәа. Алхрақәа ирылахәыз жәларбжьаратәи анаԥшцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Приднестровиа Молдавиатәи Республикеи Донецктәи Лугансктәи республикақәа рхаҭарнакцәа. Урҭ иахьа идикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Атәыла ахада Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика аҟнытә анаԥшцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит Жәлар Реизара ашҟа алхрақәа рымҩаԥгашьа ахәшьара аҭараз иахьааз. Иҳәеит Аԥсни Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликеи реиҩызареи русеицуреи амҽхак ҳаԥхьаҟа иҵегьы аҽшарҭбаауа. Верю в то, что наши отношения будут развиваться и приумножаться. Несомненно, это нужно нам, обоим сторонам. И самые наилучшие пожелания Вадиму Николаевичу, всему народу. Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика адепутатцәа анаԥшцәа иазгәарҭеит алхрақәа адемократиатә принцип аԥҟарақәа зегьы ишрықәшәоз. Та работа, которая была проделана Центральной избирательной комиссией, государственными органами под вашим руководством, были созданы все условия для того, чтобы все избиратели могли свободно проявить своё волеизъявление. И та атмосфера такой доброжелательности, мы беседовали и с кандидатами, и с наблюдателями от всех кандидатов, с членами участковых комиссий, да и просто избирателями. Все были настроены на какое-то такое даже дружелюбное, можно сказать, взаимодействие со всеми субъектами избирательного процесса. Это большое достижение, потому что далеко не всегда вот этого удаётся достичь, но та атмосфера, которая была создана у вас, заслуживает самой высокой оценки. Анаԥшцәа Аԥсны Ахада иарҳәеит Приднестровиа Ахада хаҭала ааԥхьара шизыҟаиҵаз Рауль Ҳаџьымба ареспублика официалтә визитла даҭаарц азы. Рауль Ҳаџьымба изыҟаҵаз ааԥхьара иҭабуп ҳәа ахҳәааны, хаҭала Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика Ахада Аԥсны даҭаарц азы ааԥхьара ииҭеит. Аԥсны Ахада убасгьы идикылеит Донецктәи Лугансктәи ареспубликақәа рҟнытә анаԥшцәа. Иазгәеиҭеит арҭ ареспубликақәа аекономикатә лшарақәа маҷымкәа ишрымоу, иҳәеит Аԥсны дара аус рыцура ишазыхиоу. Знаю, что экономические возможности ваших республик достаточно большие, серьёзные. Они даже, по-моему, в каких-то объёмах превосходят и наши. промышленность достаточно высоко развитая. И выстраивать нам необходимо эти отношения. У нас есть что предложить, вам есть что, в свою очередь, представить в интересах Абхазии. Донецктәи Лугансктәи ареспубликақәа рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит Аԥсны имҩаԥысыз алхрақәа зегьы рзы иҿырԥшыган ишыҟаз атәы. Быть международными наблюдателями — это прежде всего доверие, и мы вас благодарим за то, что вы и народ Абхазии оказали нам это доверие. В свою очередь мы хотели бы подтвердить ваши слова, как наблюдатели процесса выбора, что эти выборы продемонстрировали, наверное, всему миру высокую политическую культуру, прежде всего, абхазского народа. И, конечно же, нам, как молодым республикам, очень важен ваш опыт. Во многом мы даже похожи наши истории, но немножко растянуты во времени. Да? У вас трагические события были 25 лет назад, у нас, к сожалению, это сейчас. Но нам, несомненно, полезен даже ваш опыт законодательной инициативы, строения экономики. И спасибо, что вы с нами им делитесь. Анаԥшцәа убасгьы иҭабуп ҳәа ахырҳәааит атәыла ахада иахьеидикылази ирзыҟаҵаз азҿлымҳареи рзы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа еицырдыруа аԥсуа поет, ашәҟәыҩҩы Никәала Кәыҵниа имшироуп. Уи дидныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Никәала Кәыҵниа ихыҵит 79 шықәса. Ари арыцхә апоет, ауаажәларратә усзуҩ идныҳәало Аԥсны Ахада иаликааит Аԥсадгьыл аҿаԥхьа иара иибахьоу аџьабаа атәы. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи шәымшира, агәамч, агәыбзиара шәзегьы иашьуеит зегь рыла. Шәарҭ ианакәызаалакгьы шәнапы злакыз имариамызт. Аԥсуа аҭоурых аҟны, алитератураҿы шәалагала дууп, агәра згоит иҵегь шәаԥхьаҟа даараӡа аусқәа дуқәа шырацәоу, ажәлар рыдгылара иаашәырԥшуа, ажәлар рыцныҟәара иаашәырԥшуаз, шәаԥхьаҟагьы ишәԥылоит ҳәа сгәы иаанагоит, ибзиаӡаны ирдыруеит ҳауаажәлар шәарҭ шәырҿиамҭақәа. «Алашара» шәызхагылаз аредакциа усҟантәи аамҭазыҳәан, Совет мчы аныҟаз имариамызт уажәа, уҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа аныҟамыз аамҭазыҳәан шәарҭ аӷьараҳәа шәықәгылан шәцәажәон. Иахьагьы шәарҭ шәгәы ззыбылуа аусқәа рзыҳәан акы шәацәымшәаӡакәан ишәҳәоит, иаартны зегьы. Никәала Кәыҵниа авторс дрымоуп акымкәа-ҩбамкәа апоезиатәи, апрозатәи рҿиамҭақәа. Иԥсҭазаара зегьыҵәҟьа илитературеи иусуреи ирҿиареи ишазку еиԥш, ҽаӡәы убыс аџьабаа ӷәӷәаны избахьоу аӡәык-ҩыџьак роуп иҳамоу. Иара убри мацара иԥсҭазаара зегьы иазкуп. Ишәҟәыҩҩра, ипоезиа, ипроза, ипублицистика, иеиҭагамҭақәа, даараӡа аџьабаа ибахьеит. Никәала Кәыҵниа изыҟаҵаз азҿлымҳара иҭабуп ҳәа ахҳәааны иазгәеиҭеит иара ԥсҭазаарас имоу арҿиара аус шакәу, уажәгьы аҩымҭа ҿыцқәа раԥҵара инапы шалаку. Сахьаашәыԥхьаз азыҳәан идуӡӡаны иҭабуп. Ус сызгәалашәо шьоукы ыҟазаап сгәахәуеит. Егьирахь, сара исылшоз ахәыҷала ак ҟасҵақәахьеит, егьит, ак зҩхьеит, шәҟәқәак ҭсыжьхьеит. Уажәы са сахьааиз ақәра аҟны акызаҵәык сгәы иҵхо, убри мҳәакәа сызцом. Сгәы иҵхақәа рацәоуп, уи зегьы ара алацәажәара шаҭахымгьы здыруеит. Аҟынтә акызаҵәык, сҩымҭақәа иҭсыжьхьоу, убарҭ рыҟара ҭыжьӡамкәа исзышьҭоуп. Убарҭ аҩымҭақәа са сшыҟоу исызҭыжьыр, убри насыԥын сара сзыҳәан. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аҳәынҭқарра излалшо ала ашәҟәҭыжьраҿы ацхыраара шыҟанаҵо. Аԥсны Ахада Никәала Кәыҵниа имшира аҳаҭыр азы аҳамҭақәа ииҭеит. Иааиуа ашықәсазы Никәала Кәыҵниа ихыҵуеит 80 шықәса. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абар уажәшьҭа ҩышықәса иреиҳауп Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьараз» ацхыраара анаҭоижьҭеи. Иахьа урҭ русеицура иацҵахеит. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакаҿы аконтрабандеи аҳаз аԥҟарақәа реилагареи раԥырҟәҟәаара аҟәшаҿы лассы-лассы азакәан еилаганы Аԥсныҟа аалыҵқәа ҭазгало ирымырхуеит. Урҭ зтәу аԥшәмацәа, азакәан иарбоу аамҭа иалагӡаны ианадымҵаала, ирымырхыз архынҳәра азин ҟалом. Агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьараз» ахаҭарнакцәа, аԥыза-министр Беслан Барцыц иахьиҟарҵаз аҳәара иабзоураны, аҳәааҿы иааныркыло аалыҵқәа «Кьараз» имҩаԥнаго агәыҳалалратә усураҿы ахархәаразы ирырҭоит. Зыхьӡ ҳәоу аалыҵқәа изакәанымкәа аҳәаа ахыгарааны еиуеиԥшым ареидқәа рҿы ирымхын. Урҭ рахь иаҵанакуеит ацәарҭаҟьақәа, ахәыҷқәа, астылқәыршәқәа, ампахьшьқәа, аӡыршыгақәа, хкы рацәала афымца чысмаҭәахәқәа. Иааизакны, урҭ рхыԥхьаӡара 142 ыҟоуп. Ԥарала рыхәушьозар, 541 нызқь маҷк инеиҳаны иартәоит. Аконфискациа зуз атауарқәа агәыҳалалратә хеилак аҭара гәкыс иамоуп, зыԥсҭазаараҿы иуадаҩу аҭагылазаашьа зуз аҭаацәарақәеи ауааи ацхыраара рыҭара. Ҳаԥхьаҟагьы Аԥсны аҳәынҭқарраҿы иҟоу агәыҳалалратә хеилакқәа излаҳалшо ала ацхыраара ҳазрыҭозар, агәаҳәара ду ҳамоуп. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз аиҳабы Кама Гәаԥиаԥҳа аҳазалхратә еилакы ирнаҭо ацхырааразы ҭабуп ҳәа ралҳәеит уи ахаҭарнакцәа, насгьы арҭ амаҭәахәқәа ацхыраара зҭаху аҭаацәа ишрызшахо атәы азгәалҭеит. Саид Џьарсалиа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Ахадара аҿареи аспорти рызҵаарақәа рзы аилакеи Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеии март 13 инаркны 17-нӡа еицымҩаԥыргоит 1993 шықәсазтәи марттәи ажәылара агәаларшәара иазку ауснагӡатәқәа. Аҟәа ақалақь абжьаратә школқәа реиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа рзы еиҿкаахоит амузеи ахь аныҟәарақәа. Уаҟа ахәыҷқәа ирзеиҭаҳәахоит марттәи ажәылара атәы, иддырбоит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазтәи експонатқәа. Март 15, 19 сааҭ рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы имҩаԥгахоит марттәи ажәылараан иҭахаз ргәаларшәаразы акциа. Убри аамҭазы идырбахоит аибашьратә хроника. Март 16 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи иаҭаар рылшоит изҭаху зегьы. Иахьа 114 шықәса ҵит еицырдыруа аԥсуа поет Иуа Коӷониа диижьҭеи. 24 шықәса ракәын ихыҵуаз апоет иԥсҭазаара даналҵуаз. Уи дышқәыԥшӡазгьы аԥсуа литература иазынижьит хәы змаӡам аԥҵамҭа ссирқәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтәи Иуа Коӷониа изку адырраҭара. Уажәы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь азы шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит, амш аԥхара шәыцзааит. Аинтернет саит иҟанаҵо аинформациа ала, уаҵәы амш шәшьуеит, маҷк ақәа леир алшоит, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80 процент ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск рҟынӡа, ҽынла 6 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 6 градуск, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 5 градуск, ҽынла 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 9 градус, ҽынла 13 градус. Тҟәарчал уахынла 8 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 9 градуск, ҽынла 13 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 10 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 14, ҽынла 16 градус, Пицунда уахынла 11, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 12, ҽынла 14 градус, Афон Ҿыц уахынла 12, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа ауԥхара уахынла 10 градус, ҽынла 13 градус, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, лассы-лассы иӷәӷәаны ишәаҳауазар ашәҭқәа рыфҩы, уи амш цәгьа иазҳәоуп. Абри ауп иахьазы, абзиараз!